Salut à vous tous, bienvenue sur la chaîne Ceci Info 91, la chaîne YouTube consacrée aux non-voyants. Aujourd'hui, les bruitages. Merci d'être présent sur la chaîne. Si vous n'êtes pas encore abonné, merci de le faire. Et puis je vous retrouve tout de suite après le générique pour savoir ce qui se passe avec ces bruitages que je vous offre aujourd'hui. Les bruitages. Aujourd'hui, j'avais envie de vous faire cette petite vidéo sur les bruitages, parce que souvent on me demande, mais Alain, tu nous parles pas de bruitage alors que tu aimes ça, où on en trouve. Par exemple là, vous allez en trouver, et vous pouvez entendre que derrière moi, j'ai ma cheminée, ma belle cheminée, qui est en train donc m'apporter de la chaleur, puisque vous l'entendez, elle fonctionne, puis il va dur parce que j'ai mis du bois important dedans, donc je suis tranquille pour la journée. Non, je rigole. Ce n'est qu'un bruitage pris sur internet et que vous allez comprendre après pourquoi je donne tout ça. C'est agréable d'entendre par exemple du feu de bois comme là, crépiter. Hein, on s'y croirait. Vous pourriez mettre ça par exemple, je sais pas moi, le soir de Noël en bruit de fond, hein, pour faire plaisir aux invités. Ça montrerait que c'est un réveillon, voilà, avec la joie et tout. Donc un bruitage qui peut vous plaire, qui dure longtemps celui-là. Ça s'appelle donc, pour tout vous dire, bruitage de foyer. Alors bon, voilà ce que ça donne. C'est pas si mal que ça. On va donc passer au suivant. Ne vous inquiétez pas, ce n'est qu'Alain qui passait mais qui va se poser pour vous. Donc maintenant je vais prendre mon véhicule suivant pour arriver chez vous. C'est Alain qui passe au-dessus de vous. Je viens vers vous. Et ça chauffe, ça descend dur, il y a l'orage est quand même pas mal, hein, n'est-ce pas? C'est ce qu'on appelle une tempête, hein.
Et bien voilà, donc j'ai fini mes petits bruitages pour vous. Mon but c'était de vous montrer ce qu'on pouvait faire avec des bruitages quand même. Et maintenant je peux donc tout vous dire. Je me sers simplement de la Google Home, hein, où je lance des bruitages dessus. Donc vous pouvez voir ce que ça donne sur la Google Home. C'est quand même appréciable et vous pouvez peut-être les récupérer pour les enregistrer comme j'ai fait là, pour les mettre là où vous avez envie de les mettre en toute légalité, hein, puisque bon, je pense qu'ils sont gratuits ceux-là quand même. Vous testez par vous-même, vous voyez bon ce que ça donne. Mais là vous voyez, j'ai la cheminée qui a repris son travail. Je l'ai rallumé, j'ai remis du bois dedans et ça dure longtemps. C'est vrai que c'est un bruit d'ambiance qui est pas si mal que ça quand on a du monde ou bon. Donner un petit peu de bruit autour de soi, vraiment, et ça dure drôlement longtemps pour la cheminée. Bon, il y en a d'autres, hein, il n'y a pas que cela, mais bon, faut les chercher, ça à vous de donner les mots-clés pour les trouver avec OK Google, comme d'habitude. Voilà, alors là, vous voyez, je lui donne une commande, il va pas apprécier du tout. OK Google, stop. Alors là, je passe mon tour pour cette fois. Voilà. Donc je retombe automatiquement sur la cheminée qui était en route. Mais si j'avais envie de lui donner une autre commande, par exemple, OK Google, bruitage mouette. Non, tu vas pas entendre. OK Google, bruitage mouette. Malheureusement, je ne peux pas ouvrir d'application. Utilisez votre appareil mobile pour les ouvrir ou les consulter. Oui. On va essayer autre chose. OK Google, bruitage avion. Selon Wikipédia, le bruitage Google, est la fourniture d'éléments sonores apparentés au bruit et aux ambiances sonores. Google, stop, s'il te plaît. Il y avait la cheminée en route et ça a dû quand même le bloquer un petit peu. Je redemande une deuxième fois, alors c'est pas grave. Mais on aurait pu lui demander par exemple OK Google, bruitage avion. Voici un avion. Voilà. OK Google, stop. OK Google, passage au bateau. J'ai trouvé. Il m'a pas laissé finir le mot. Il commence à l'avoir habituellement, donc ce n'est pas grave. Il est en train d'enregistrer le feu de foyer, c'est le principal. Donc vous pouvez voir que ça fonctionne quand même. Il suffit de lui donner les bons mots-clés, de vous amuser avec. Puis ça peut être plaisant aussi. Donc voilà, j'avais envie de vous faire cette petite vidéo, tout simplement, puisqu'on me demandait comment je faisais des fois des bruitages. Et bien ayant retrouvé par exemple ma Google Home qui était dans un tiroir. Vous voyez, on peut faire des choses comme ça, puis il y en a bien d'autres, ça fait pas que ça, hein, uniquement, mais bon, cherchez vos bruitages vous-même si vous en avez envie, voyez ce que ça donne, et puis, abonnez-vous, ça me fera plaisir comme d'habitude, nous sommes quand même de plus en plus nombreux sur la chaîne, donc je compte sur vous, abonnez-vous, et je vous retrouve avec beaucoup de plaisir, vraiment, la prochaine fois pour une nouvelle vidéo, en espérant que tout ceci vous plaise. Merci à vous tous, à bientôt, salut!